Allô? Allô, c'est toi? Tu m'entends? Allô? Allô, ça marche jamais. Mais est-ce que c'est toi? T'es seul? J'entends une autre voix. Allô? Allô, c'est ridicule. Mais ça coupe, ça peut pas être de ma faute. J'entends pas, je te rappelle de mon fixe. Allô? Allô? Enfin, c'est toi. Oui, c'est un vrai supplice de t'entendre si mal et si loin. Allô? Hein? Oui, enfin, je suis rentrée. Et j'écoute une nocturne comme tous les soirs. Les musiques d'hiver deviennent des musiques d'été. Et bizarrement, c'est ça qui est triste. Non, il n'y a personne. Le sifflement du tourniquet des enfants dehors, sûrement. Comment? Je dis que j'ai l'impression que l'histoire se répète. Une valse, mais pas tout à fait pareil. Ouais. Oui, bien sûr, ça te fait sourire. Je sens ton sourire. Tu nous faisais une valse aux Franz à la Barbara. Tu me rattrapais. Ça faisait de belles piétas aux passants qui s'arrêtaient, croyant un malaise. Tu leur disais, les églises la martyrisent. Et certains riaient. Oui. Les oiseaux piaillent dehors. Et alors, qu'est-ce que ça peut te foutre? C'est quoi le rapport? T'as pas de couilles, c'est tout. Tu joues le mépris là, pendant que je suis en train de te parler simplement. Tu es toujours un ange, bien sûr. Et moi, j'ai toujours le rôle de l'ordure, la traînée. Ta Marie-Madeleine. Une vierge. Comment? Tu joues avec moi? Tu me tends la main, ça t'amuse. Comment? Est-ce que je dis la vérité? Vraiment, tu me fais rire. J'étais quoi pour toi? Cette éternelle ballerine de 14 ans pragmatique et fière, qui rêve de tout en permanence, figée dans son rêve de bronze? Non mais, tu crois quoi, petit prince à la con? Tu peux bien te cacher tout entier derrière une feuille de vigne. C'est tellement dégueulasse, tellement facile. Abîmer quelque chose de si beau. Au départ, il y avait eu ce concert des Cramps, dans un musée de cette grande ville où tu vivais. Après le concert, au lieu de les attendre à la sortie de la salle, on était allé dans un bar, avec un groupe de femmes dont tu faisais partie. C'est toi qui m'avais rappelé bien après l'existence de ce bar tout étriqué, et que ce soir-là, je n'avais rien bu. Oh, je n'avais aucun souvenir de toi, ni des autres. Il y avait cette robe sulpicienne de Saint-Georges terrassant le dragon, dans cette église cachée dans la petite rue, proche du théâtre de verdure à Nice. Un genre de pudding polychrome trop sucré. Tu me disais, le démon c'est toi, souriant comme l'amour taillant son arbre dans le massif d'Hercule. Genre, cabaret Bouchardon. Je te rappelle. Tu ris. Enfin, on riait. Tout ce make-up sur cette face de marbre, et nous, avec le masque du bonheur. Et puis la pluie est arrivée, en fin de concert. C'est drôle, non? Et les oiseaux se tuent dehors. Alors que d'habitude, ils crient à 7 heures. Allô? Allô? Des statues chamarrées. Ton entrejambe de faune Barberini, mimant Iggy Pop au pied de son batteur, ta tête renversée sous le poids de tes propres louanges. Poisonne la vie avec sa peau d'albâtre. Ce soir-là, à la Mœurs Nisodéon, devant elle il y avait Luc Santalon, qui nous faisait du Diaghilev, ou le faux énervé sans le savoir. Peut-être pas. Tout enchaîné, les hôtels, les avions, les salles, les musées, les temples. Et l'ignorance qui pouvait se profiler au loin. L'insouciance peut-être. C'est ce que tu me dirais, non? Après ce merveilleux été 76, et cet automne si riche de 79, ils ont donné un nom à cette chose.
Et ça signe sa fin. Nommer les choses, c'est les tuer. Le plus et le mieux étant la promesse du pire, décadence des progrès. Toutes ces conneries qu'on connaît par cœur et qu'on consomme à chaque fois jusqu'au bout, pour être bien sûr que ça s'éteindra comme nous. Comme nous. Il en fait de nous comme l'humanité entière, comme du mouvement punk ou du modernisme. Après la merveille du truc, ça dégringole, ça se vautre, et ça crève. On étouffe ici. Ça brûle comme de la glace. Chez toi aussi? Déjà? On en est enfin là? La 11e plaie d'Égypte? C'est hallucinant ce qui se passe dehors. Ce que je vois. Les oiseaux prennent feu en plein vol. C'est la fin de quelque chose. Les enfants? On dirait des oiseaux qui crient. Ils brûlent comme du papier à cigarette dans les jardins publics, soufflés sur leur manège incandescent, dans un air qui ne cesse de vibrer. Des tremblements imperceptibles nous racontent l'effondrement des continents entiers. Là-bas, le soleil, en s'éteignant, souffle les dernières épaisseurs de l'atmosphère, et puis... ces vagues immenses qui redessinent le contour des dernières cartes. Avant, tout s'efface. Je vivais comme une chose sans âge. Et quand tu m'as laissé, je suis enfin devenu ce que je suis. Un homme de 50 ans. N'importe quoi. Tu es toujours là? Tu m'entends? On était des héros. On aurait pu être des héros, juste pour un jour, juste pour quelques heures. Vers la fin, bien que rien ne nous retienne ensemble, on passait tous les jours à la fontaine des innocents. Tu regardais les nymphes, celles de Goujon aussi. Moi, je ne voyais sous la fontaine que l'ancien cimetière déplacé dans le temps et dans l'espace. Une danse macabre. Les bas-reliefs dansaient swimming hors-cise entre les pilastres. Le souvenir d'un cheval pissant dans l'eau sale, pendant que ravi et figé dans cette stupide et éternelle jeunesse de la pierre, me revenait la colère du Siouxsie, de son visage mal maquillé et de cette valse creuse, avec un buste de plâtre aussi impossible qu'une naïade arabe des banlieues de Londres. Impossible comme un happy end. Une happy house juste impossible. On achète bien les chevaux, non?
Alors une vieille jument comme ça, jusqu'où aurait-elle pu nager? Et sans cavalier, hein? I drop my flower, give me back my flower. Le bouquet est tombé, les statues ne chantent plus. Pauvre petit narcisse figé sur son socle, tout à ton plaisir, à danser autour de ton propre mât. Un coq sur son perchoir, une chimère, une idole. Ça ne donne rien en retour. Tu es si beau. Beau comme une statue qui ne respire pas. Et les statues sont à tout le monde, n'est-ce pas? Ta peau sans chaleur, ta peau de marbre. Comment résister à ça? À quelqu'un d'une telle enfance, qui veut tout ensemble, tout à la fois. Calciner le cœur des statues, brûler tous les tableaux, consumer toutes les musiques. Pourquoi je dis ça?
Quelle expérience de vivre dans la peur. Voilà ce que c'est que d'être un esclave. On a vu tant de choses que tu ne pourrais pas croire. Les incendies fabuleux de Till Lindemann sortant d'un autodix. Des lasers dans le ciel du jugement dernier. Tous ces moments se perdront dans l'oubli, comme dans les larmes. Dans... Allô? Ok. Il est temps, je crois. Je t'aime. Mais je ne peux pas dire ça. Mais puisque je te dis que je ne peux pas dire ça. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime.